Ini dia pilot bot, mendekat kapal untuk mengantar Pandu naik ke kapal. Pandu kapal atau pilot adalah pelaut berpengalaman yang bertugas untuk memandu kapal. Kapal yang wajib Pandu adalah kapal yang melalui perairan yang berbahaya atau rame, seperti alur masuk pelabuhan yang sempit dan wajib Pandu dengan tujuan memastikan navigasi yang aman, tertib, dan lancar untuk mencegah kecelakaan serta menjaga efisiensi pelayaran.